décidément pas le temps de plaisanter. C'est pas qu'on veuille pas, mais on n'a pas le temps. Pour être drôle, il faut vraiment avoir rien à foutre d'autre. Alors là, c'est facile. Permettez-moi de rigoler, c'est facile. Quand on est seul, c'est facile d'être drôle. Mais quand on a quelqu'un sur le dos, une femme qui contrecarre tout ce que vous dites, qui vous connaît par cœur, qui rit pas quand vous racontez votre dernière histoire drôle, c'est dur, c'est très dur! C'est facile d'avoir de l'humour avec des personnes qu'on ne connaît pas. Ceux qui font rire ma femme, je les emmerde. C'est la vie qui tue. C'est la vie qui doucement te lamine et qui finit par te fermer les yeux. C'est la vie doucement qui t'écœure et te fatigue de passer par des hauts et des bas sans arrêt de faire l'ascenseur. C'est la vie qui tue, sans avoir l'air d'y toucher. Qu'à un moment, tu vois, t'as plus envie de passer par des hauts et des bas, de jouer au liftier, et tu décides de te coucher pour le compte. Tuer, c'est libérer les hommes. Tuer, c'est prendre dans mes mains toute cette souffrance, toute cette colle qui colle dans vos pieds. Je me demande, qui veut mourir? Abréger sa souffrance? Venez. Venez vers moi. Venez dans la nuit.
Venez vers ma lampe. Je serai calme et tranquille. Pour vous, j'ai tout ce qui est bien pour vous. Pour l'oubli. Venez. Venez vers le grand écran. Écran de votre vie. On va faire le chemin en arrière. Revenir à zéro. Pour vous, vous qui vous croyez si haut, qui vous foutez de la gueule de n'importe quel esprit, vous qui n'avez rien compris, pour vous, je vais être le doigt sur la gâchette, la main sur le manche, le couteau sur la gorge, l'aiguille dans le pot, le poisson dans la veine. Vous serez là après. Vous serez près de moi et vous ne sentirez rien. Cessez de vous gratter la crotte jusqu'au sang. Cessez de vous frotter les yeux. Cessez de vous regarder le nombril. Cessez de vous regarder le bout de la queue. Venez. N'ayez pas peur. Venez au dernier repas. Pour un long repos. Arrêtez. Vraiment. Arrêtez. Arrêtez de faire mal. Vous faites du mal et vous-même, vous ne le savez pas. Vous aimez mal. Vous ne comprenez rien à rien. Vous jugez tout le monde à la vitesse de la lumière. Vous avez une conscience grosse comme un pépin de raisin. Vous êtes agité comme des lucioles dans la nuit. Quelle lumière! Quelle nuit! Venez! Venez, lucioles! Venez vous coller de ma lampe. Venez te coller sur ma lampe. Quelle nuit! Quelle lumière! Ça sert à rien, de toute façon, de parler. J'ai bien vu tout à l'heure que je les saoulais. Saoulés de mes mots, ils étaient. Je voyais bien. Mais je pouvais pas m'arrêter comme ça, d'un coup. Ça non, je pouvais pas. J'avais tellement de choses à leur dire. Surtout la blonde, là. La grande, avec les gros seins. Son mec, on n'a pas décroché une. Je sais pas qu'est-ce qu'il a pris. Un vrai petit ball, son mec. Enfin bon. J'espère elle est compris. C'est le principal. Faut que j'arrête, putain, de parler et de penser. Je pense trop. Il y a trop de choses là-dedans. Faut pas croire, ça bouillonne. Faut pas croire.
Quand on voit comme ça, du premier coup, on se dit... Qu'est-ce qu'on se dit quand on me voit comme ça pour la première fois? Pas la seconde, mais la première. À la première seconde, comme ça, tchac, avec un rayon de lumière dans l'œil, l'air dégagé, on se dit... On se dit... J'aimerais bien savoir. Putain, ce qu'on se dit. Faut que j'arrête, merde. Faut que j'arrête, putain, de parler. C'est le type même d'une fille sans type. Ça tournait pas sur moi. Puis on disait souvent que je ressemblais à quelqu'un. C'est un prénom commun. Et personne ne s'en rappelle jamais. Sylvie. Sylvie. Dites Sylvie pour voir. Sylvie. Sylvie. Plusieurs fois, hein, parce qu'il faut que ça rentre. Sylvie. C'est pas compliqué, putain, à retenir. Merde. Pourtant, j'arrête pas de faire des efforts. Je me pile à la cire. Les aisselles, les sourcils, les poils sur les seins. Et alors là, bonjour, faut essayer une fois pour essayer. J'achète des crèmes et tout. Rouge à lèvres pour grossir la bouche. Des soutifs à balconner pour faire ressortir les seins. Des piqûres pour rentrer les fesses. Mais rien n'y fait. Ah ouais, Sylvie, on retient pas. Je fais des régimes draconiens, mais tout me profite à moi. Ah ouais. Une pomme, un pépin de raisin, j'enfle. Même le sport, moi, ça me fait grossir. Je gonfle, je vous jure, je gonfle, j'en peux plus. Sylvie, merde! Si tu fais pas d'études, tu feras rien de bon dans ta vie. Tu n'auras pas de travail, pas de maison à toi, tu seras inquiet comme une fourmi dans une poêle brûlante.
feras jamais de femme. Tu traîneras toute ta vie. De place en place, en laissant derrière toi une trace luisante, comme un escargot, de tout l'argent que tu devras à tout le monde. Une trace. Tu comprends ça, mon fils? Comme de l'essence qui coulera de tes poches. Et un jour, quelqu'un t'y mettra le feu. Tu comprends ça? Quelqu'un t'y mettra le feu. Et ça te rattrapera. Ça te brûlera sur place, mon fils. Tu seras tout brûlé. Fais attention, mon fils. Il n'y a plus de travail. Il n'y a plus rien. Moi, après 25 ans de travail à l'usine, pour me remercier, on m'a donné un double salaire et une montre. Pour me remercier, une montre. Pour compter quoi? Pour attendre quoi? Une montre. Pour que moi et ta mère, on attende heure après heure, jour après jour, de nouvelles de notre fils. Tu comprends ça? Ou tu comprends pas? Pour qu'un jour qu'on m'appelle et qu'on me dise ton fils a brûlé. Ton fils a brûlé devant chez toi. Tu comprends ça? Tu dois faire ton service militaire. Tu dois faire ton service militaire. Tu dois rentrer dans le rang, devenir un homme, avoir une parole, te couper les cheveux, être pareil que les autres. Tu comprends ça? En français. Tu dois nous laver du passé. Nous laver au lieu de brûler. Tu dois nous laver et nous frotter jour après jour. Tu comprends? Tu comprends? Pour qu'un jour, que je sois fier de toi.
toi. Et il s'est mis à pleurer. À plus pouvoir s'arrêter de pleurer. Je suis resté là, comme un con, à le regarder pleurer. Je lui ai fait du café. Il n'en a pas bu. Il a tout laissé. On pleure pour les morts. Pour ce qu'on a laissé. J'ai pensé. On pleure pour les morts. Pas pour les vivants, papa. À 14h, ok? Pour l'instant, tu continues avec Jean-Louis sur le contrat? D'accord, ok. En fait, j'ai le type même d'une fille sans type, quoi. On se retourne pas sur moi, hein? Ah, par contre, on me dit que je ressemble à des gens. Ouais, non, c'est ça, en fait. J'ai un prénom commun et personne ne s'en souvient jamais. Mais Sylvie. Dites Sylvie pour voir. Sylvie. Ah ouais, Sylvie. Ah non, mais plusieurs fois, il faut que ça rentre, hein. Mais Sylvie, putain, mais c'est pas dur, putain, à souvenir, merde. En plus, j'arrête pas de faire des efforts, quoi. Je mets pile à la cire, les aisselles, les sourcils, les poils sur les seins. Ah oui, alors là, bonjour, faut essayer une fois pour essayer. J'achète des crèmes et tout, et des rouges à lèvres pour agrandir la bouche, des soutifs à balconner pour faire ressortir les seins, des piqûres pour rentrer les fesses. Non mais Sylvie, on retient pas. Non mais c'est bon quoi, j'ai fait des régimes draconiens. Mais de toute manière, tout me profite à moi. Une pomme. Un pépin de raisin et j'enfle. En fait c'est simple parce que même le sport, à moi, ça me fait gonfler. Je gonfle, je vous jure, je gonfle et j'en ai marre. Sylvie, merde. I've got dreams to remember. I've got dreams. On me dit, elle a un problème celle-là. Un problème. Pour vous, c'est de regarder un peu. Tout le monde en a des problèmes. Y a pas que moi, c'est trop facile de dire ça. En fait, qui peut se permettre de me dire ça, hein? Je le permets pas, hein? Moi, j'ai passé mon temps à penser aux autres, à m'inquiéter, à me faire du sang d'encre, comme on dit pour les autres. Alors, je pense à moi. Je m'entretiens. Je m'en occupe. Je fais attention. On me dit qu'il faut de la bonne volonté pour s'en sortir. Mais de la bonne volonté. Ils me font rire.
ça suffit pas toujours de la bonne volonté. J'emmerde cela. J'emmerde les gens heureux. Les amoureux qui se donnent la main, qui se parlent tout bas. Ils croient peut-être dire des choses vachement intéressantes. Ils croient peut-être que je sais pas tout ce qu'ils se disent sur leur messe basse. Tous ces connards d'amoureux. Je suis passée par ce stade. Moi aussi, faut pas croire. J'emmerde les gens qui se tripotent, qui soufflent, qui se laissent aller. Je hais les murmures, les caresses, les couples qui s'enlacent sur les bancs publics. Ah, mais là, quelle pauvreté, quelle détresse! S'embrasser sur les bancs publics, même pas savoir 25 pour aller à l'hôtel. Hein? Quelle misère! C'est pas déprimant de voir ça, je pose la question. Eux, ils ne sont qu'au début des problèmes. Au préliminaire, quoi. Ils ne savent pas tout ce qui va leur arriver. En fait, ils sont au tout début, aux prémices. Mais après, là, ça va gâter. Ça va se gâter grave. Ça va se gâter et je préfère vous prévenir maintenant. Ça va se gâter et ça va être terrible. Terrible. Ils me voient et me disent, c'est là un problème. Et ils me connaissent même pas d'avant. Ils supposent que j'ai un problème. C'est même pas écrit sur ma tête à ce que je sache. Ils me connaissent même pas d'avant et ils se permettent de parler sans savoir. Sans savoir que moi, avant, même encore aujourd'hui, mais surtout avant, j'étais vachement trop. Et ouais, ça vous embauche un quoi là? En me regardant, ils disent, elle a un problème. Mais ils savent pas que j'étais vachement trop. C'est con, ils me devinent même pas. J'arrivais dans un endroit et hop, tout le monde se mettait à rire. En fait, je vais vous le faire. Je vais vous raconter mon best of the black troll. Il faut que je me rappelle. La meilleure, c'était... Ah, vous savez ce que c'est ça? Ben, demandez-lui. Il réponse. C'est pas grave. Je vous avais prévenu. Yeah.